í lagi. Búum þessa reglu til. X í veldinu m plus 1 mínus r í veldinu m plus 1. Þetta er x mínus r. Greinlega mjög öflug regla því að hún þáttar fyrir mann. Og svo hér k hleypur frá 0 og upp í m. Og hér vorum með, skiptir ekki alveg öllu máli hvort maður skrifar, alveg eins og í tíðureglunni, hvort maður skrifar r í veldinu k og x í veldinu, kallum ekki liðir m mínus k, eða hvort maður er x í veldinu k. En af hverju segi ég það að við eigum að geta búið hana til tiltölulega léttilega? Við vorum með svona verkefni einu sinni. Deilið, já, sem þetta sé ykkur stærð, 1 mínus t, deilið því upp í 1. Og svo gerðum við þetta heima, 1 mínus t, deilt upp í 1. Og svo sögðum við, til að 1 upp í 1 er einu sinni, margföldum til baka, og fáum 1 mínus t, draugum frá til þess að ákvarða það sem afgengur. Og þetta er náttúrulega ekki margluðu deilið sem gengur upp, þannig að við fáum hér t. Þannig ef við hættum núna, þá höfum við sannað, eða sýnt fram á bara, við erum bara að reikna, 1 plus t og afgangurinn, 1 mínus t. Ef við heldum áfram, og sögðum allt í lagi, ég ætla að deila aftur, og þá ég að deila 1 mínus t upp í t. Og hvað gengur 1 oft upp í t, spurðum við, það er, já, t sinnum. Svo margföldum tilbaka, og fáum t sinnum 1, og svo hérna mínus t í öðru, t sinnum t og svo mínus t í öðru. Finnum hvað gengur af, það er alltaf svona módúlareikningar, leifareikningar, og þá fáum við t í öðru. Þannig að í staðinn fyrir þetta getum við skrifað t. Og nú sjá okkur afgangurinn, t í öðru á móti 1 mínus t, t í öðru á móti 1 mínus t. Svo sáum við að það er engin ástæð til þess að hætta og við getum bara gert þetta eins oft og okkur langar til. Fáum hérna t í öðru, t í þriðja og svo t í fjórða og svo bara eins oft okkur list. Segjum við endum hér m, þá verður afgangurinn t í veldinu m plus 1, hérna hættuð á móti 1 mínus t. Þannig að við byggum þessa formúlu til frá grunni og við notum hana ótrúlega oft í starfræði. Nú erum við búin að æfa okkur í sumuritetti, þetta er eins og að segja k hleypur frá 0 upp í m, við getum segja t í veldinu k, knöpp framsetninga þessu hér. Plus t í veldinu m plus 1 deilt með 1 mínus t. Og það er þannig að við jafngilt að færa þennan lið yfir á nýstu liðina. Og þá höfum við 1 og það er samne. Mínus t í veldinu m plus 1 deilt með 1 mínus t. Þetta er k lið frá 0 og upp í m. T í veldinu k. Töluðum við það að þetta veri eina mikilvægu formúlunum í starfræði. En þetta er ekki almenna samankræðan. Til þess að ná í hana, þá skulum við segja, t verður ekki að prófa bara r á móti x. Hvað gerist ef við setjum þetta inn, r á móti x í staðin fyrir t? Við gerum það. Til að setja inn í þessa hérna formúlu, r á móti x, þannig þá er 1, allt í veldinu m plus 1 og hér 1 mínus r á móti x. Það er kannski bara einbytna mér að vinstilhliðinni fyrst, það er kannski skýrara. Og nú nota ég bara veldareglur, gerir samnefnt, fæ 1, mínus r í veldinu m plus 1, deilt með x í veldinu m plus 1, og get ég alveg eins tekið með 1 skrifu n, það er hérna x í veldinu m plus 1, mínus r í veldinu m plus 1, allt saman deilt með x í veldinu m plus 1, þetta er teljarinn. Stórt deilistrik, nefnarinn, x mínus r, deilt með x. Og þetta er á forminu a, b, c, d, eða brotabrot, og ég skrifa það sem a á móti c sinnum d á móti b. Þannig ég fæ x í veldinu m plus 1 mínus r í veldinu m plus 1. Allt saman deilt með x mínus r sinnum x á móti x í veldinu m plus 1. Og x í veldinu m plus 1 því er x í veldinu m sinnum x. Þannig að það stýttist hérna út x-ið. Svona. Þetta er vinstri hliðin. Hægri hliðin. Hún er alltaf miklu léttari. Já, bara setja r á móti x í staðinn fyrir t, k telur frá 0 og svo setja ég hér r á móti x í veldið k. Ég nota bara veldareglur. R í veldinu k á móti x í veldinu k. Og það hentar verkefnuna að skrifa þetta svona. R í veldinu k sinnum x í veldinu mínus k. Mínus upp í veldið því þetta er bara deiling.
Þetta hér og þetta hér verða sama. Þá er líka við margvalda í gegnum það með x í veldinu m. Þá fæ ég að x í veldinu m plus 1 mínus r í veldinu m plus 1 á móti x mínus r er þegar margvalda í gegn með x í veldinu m. Þá fæ ég x í veldinu m hér og hér er þá það sem er gamla hæri hliðin, k hleyp frá 0 upp í m, r í veldinu k, x í veldinu mínus k og margvalda svo x-ið inn í. Það er ekkit k hér, þetta er ekkit háð eins og hleypur, þannig ég má bara nota reglur um raðir og margvalda inn í og fæ k hleypur frá 0 upp í m, r í veldinu k, x í veldinu m mínus k. Svo leiðis að x í veldinu m plus 1 mínus r í veldinu m plus 1 er x mínus r sinnum þessi margliða. K hlýtt frá 0 upp í m, r í veldinu k, x í veldinu m mínus k.